¿Qué tal mis carnalillos, amante de las dos y las tres ruedas? Pues en esta ocasión estamos trabajando con la culata de un Bayash R4 Torito y pues el cliente nos comentaba que escuchaba un ruido abrumador que provenía del motor y que se incrementaba más al acelerar. La razón era esta, miren, el rodamiento de uno de los balancines pues se gastó y esto ocasionó que se desajuste lo que es la luz de balancines, la puntería como le conocemos, y pues eso va a hacer mucho ruido. Hay que atender a tiempo este problema si se te llegara a presentar, porque se puede dañar lo que es la punta de la válvula. Aquí está, miren, un balancín nuevecito el que le vamos a componer. Este no tiene, miren, no se mueve el rodamiento, está en muy buenas condiciones. Pues la recomendación, carnalillo, es que si vayas a tener un problema similar, atiende tu motor, atiende tu motocarro para que no se lleve otras piezas. Saludos, carnalillo, saludos.